paja kukamachitika ma demonstrations anthu ambiri amapezerapo mwayi ophwanya masitolo, kuba zinthu komanso kupanga zinthu zosayenera. Pamene ma demonstrations mu mzinda wa Blantyre ku Limbe ali mkati, Apolice agwira anthu ena amene akuchita zinthu zosayenera zosemphana ndi ma demonstrations, ngati kugwira ena amene aswanya sitolo, ena amene akuba ufa umene udali mu sitolomo, komanso nkhani ina imene yangotipeza kumene kuma demonstrations kumeneku mwenye wina galimoto yake yalowa ku chiphedi mwachidule tingoti wachita ngozi. Ndipo pamene adachita ngozi imeneyi, anthu ena amene akuchita ma demonstrations adathamangira pamene panali mwenyepo ndikuyamba kuba zinthu. Komatu Apolice sadangozisiya, adapita pompo ndikuyamba kuthamangisa wanthu, komanso ena amene ali ndi zochita zosiyanasiyana adawagwira. Takhalani pompo pamene tikuoneseni zimene zikuchitika mu mzinda wa Limbe lero lino pamene kuli ma demonstrations. Pamukwanitsa kuti muchule dzina? Zichule dzina komanso ndi business omwe mmayi. Ine dzina cha Amanda ndimasegula mabhero kusikia. Takuona mukuyenda misewu umene tafotokozani chikuchitika ndi chani? Ife tingofa tikadandaule kwa bwana kuti tikafikira DC akatiperekera mboni kwa bwana. Katundu wakwera kwambiri. Tikapera kufikira. Ena kandi kazi maya amasiye. Ena ana amasiye. Ena kandi bamuna tukhapa. Tikadala business omwe. Chimani amanga ife kukacha timafuna tiyale. Tikaya kufati zipita kunyumba bwana akaji. Sisi sasa tikipita pati. Kuyekezo mwetu. Kama meza fika tengwa mabhero. Tikulephera kufikira. Tuwachika kuti mama uja tikafika. Tikubwereka. Ndikamafuna ndiyale ndigule bhero. Ndakundipira malo atatu ndikabwerekere ndirama ndiwonjezere. Ndikagulisa kumaliza ndirama imunake chati siku tatu. Siku makwana. Ndiye monga amene timanenera kuti kuma demonstrations kumachitika zosiyanasiyana, apa a National Newspaper alemba kuti munthu wina wachimwenye wachita ngozi pamene galimoto lomwe amayendesa linasempha nsewu pafupi ndi banki ya Standard ku Limbe mu mzinda wa Blantyre, pomwe Mavenda omwe akuchita zionesero anayamba kuchita ziwawa. Ena mwa amene anaona izi zikuchitika a Joseph Erinya akuti izi zitachitika anthu ena anapita kukalanda zinthu zina zomwe zinali mgalimotomo. Padakali pano Apolice sadayankhulepo kanthu pa nkhaniyi. So zimenezo ndi zimene timafotokoza kuti pamene ma demonstration ali mkati komanso zimeneyi. Kwabe ndi mmodzi mwa anzathu amene wa India one kuti zichitike motani kuthandizana ndithu pavuto limeneli. Apolice cholinga chawo chofuna kuti athandize apa aone kuti yosacha chikhacha tithamangire kumeneku padakali pano tegasi wayambika ndiye tione kuti kumeneku kuchitika chani. Anthuso ayamba zioneseronso mbali inayi tione kuti mbali imene zikhale motani. Tichinikirani kuti Ego FM ili kuno chifukwa cha inu ndithu tione kuti mbali imene kuchitika zotani. Tegasi ndi ochuluka kumeneku tione kuti mbali imene zochitika motani. Takuwuzani musatalikire, mungopanga follow page imeneyi kuti tikupaseni ndandanda wachonse. Ndi mmene mukuonera anthu amafuna azichosa katundu osiyanasiyana, koma padakali pano chitetezo chioneka kuti chokwanira. Anthu akuthawira ukoko sise umenewu ndikukalumikiza makamaka ku Faisa shop tawa kumeneku ndithu mutakuona anthu kwa kutawa uko amafuna ayambe kuchola mashopu amenewa. Mutakuonesesa kuti Apolice amba kugwira ntchito yawo kuponya tear gas anthu amba kutawa. Padakali pano inenso kuyankhula kundivuta chifukwa ndithu
tigasi nanenso wandipeza kuno chifukwa cha anyamata amene akubwezerana ndi apolisi kuli mfuti kuno, kuli mfuti ndithu akuomberana kuno kuli mfuti. Ndiye ine nchite chothawa sachita chogulitsa moyo, nchite chothawa kunoko kuli mifuti kuno, tione kuti zikhale motani. Nchite chothawa ndithu mutha kuona ndichite chobwerera mbuyo kuona kuti chitetezo changa chikhale chabwinobwino. Zaoneka kuti kwasala anthu amene afuna chisokonezo kuno ndithu ku branch aya mayendedwe apa akhala ovutirapo. Zikuoneka kuti zavuta, anthu akubwezerana minyala komanso mfuti ndi anzathu amene wachi India. Tione kuti zikhale motani kuno, tichite chosunthirapo kuno. Zikuoneka kuti nzovuta zimene zichitike kuno, kumakhala osamalisa, koma iniyo musadandaule chachikunjo kuti mukhale pamenepo mumve zenizeni. Igo FM simanena zoti amati anthu achola shopuku, koma ninthe kuti ateteze mwina kutheka nthawi ndi imeneyi nokha mukuzimvera, nokha mukuzionera, mukuona mifuti yochuluka kumene, komanso kuona ndithu chitetezo chimene chichitike kumeneko. Anthu afuna kuba, anthu asala kuno ndofuna kuba, chimene chakuzeni kuti mukhale pomwepo. Mwina mayankhulidwe athu akukhala ovutirapo. Tikuona anzathu a MDF akubwera apa ndi pamodzi ndi anzathu achi India kuti ateteze katundu wawo. Kuti katundu wochuluka kuno, afuna kuononga katundu kumeneko. Malipoti ndi amenewo. Pachuluka anthu zikuoneka kuti afuna kuononga shopu, ena akuononga madzi. Tione kuti zikhale motani metakambira motani. Mifuti ndi imeneyo ndithu. Kubweranso MDF chauko anthu Ayamba kuthawa. Tione kuti zikhale motani. Padakali pano ndasikakaye pakamwa tigasi amene ali kuno, komanso chipolowe chikuchitika kuno. Inu izi ngoonenani apa pano ndikufuna noti kupasireni mmene zilili. Anthu aja kuthawa amafuna unonge shopu kuno. Tione apolisi abwera afuna kumanga nonso pano anthu aja. Tione zenizeni sopano chifukwa timathawisa moyo, timathawisa moyo sopano apa. Padakali pano awathandizidwa ndi apolisi a MDF amene abweresa tear gas. Anthu Ayamba kuthawa aponya tear gas, koma panali anthu ochuluka omwe afuna kuba katundu sopano. Zipolowe kapena kuti zionesero ndi zimene zatha chifukwa cha mvulaso, komanso chifukwa cha chitetezo chimene apolisi ali nacho. Anthu asala ndofuna kuba. Izingomvera ndinokha ndithu mu voice kapena chapasi pasimo akuponya tear gas. Akuti inu adani sitikuonani, ndiye mwina Mungu ndiona mmene inenso ndikuonekera padakali pano. Inenso sindili bwino, ndikufunika safe ya maso anga mutha kungoona.